Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij txaj Hmoob txhua leej txhua tus cov uas hmov thiab tshua, lub sij hawm no kuv Thaj Yeeb Lauj yuav los coj peb sawv daws los mus tham txog cov xov xwm uas hais txog nqaij npua mob nyob rau teb chaws Nyab Laj yav qab teb. Muab hais los kuj tag nrho teb chaws Nyab Laj lawm, tab sis lub sij hawm no kuv yuav hais li los ntawm teb chaws Nyab Laj yav qab teb ntawm lub nrab teb tab tom tau tshwm xov xwm los ntawm cov mob los ntawm tej nqaij npua. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los mus tshaj tawm thiab noog cov xov xwm saib cov xov xwm no saib nws yuav mus tau li cas. Vim rau qhov tias tam sim no peb teb chaws Nyab Laj mus rau peb cov Hmoob mus rau lwm haiv neeg puav leej yog muab nqaij npua coj los mus ua zaub ua mov rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau noj. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj thiab vim rau qhov tias kev mob los ntawm cov nqaij npua no nws yog ib yam phom sij heev rau peb. Yog li ntawd peb cov Hmoob, peb tej kev noj kev haus mus rau ntees tshoob ntees kos ntees ploj ntees tuag los puav leej yog peb mus muab tej nqaij npua coj los mus ua zaub noj. Yog li ntawd hnub no teb chaws xov xwm tau tshaj tawm hais tias tej npua muaj mob los ntawm cov npua lawm tsis pom qab yuav muab tsi los mus noj, kuj teb chaws kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Yog li ntawd kuv thiaj hais zaj xov xwm no los mus tshaj tawm rau peb. Yav tag los peb kuj hnov xov xwm hais tab sis peb yeej noj yeej teem dog, tab sis zaum no nws cov mob no tau tshwm los ze kiag ntawm peb tej zej zos lawm, los rau ntawm peb teb chaws Yaj Sab mus rau tej teb chaws Thoj lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, yav tag los no nyob rau ntawm lub xav Dab Ha, hwm Dab Kas Loos, teem Dab Noog, tau tshwm ib qho los ntawm peb cov Hmoob uas muaj ib lub ntees ploj ntees tuag, ces ib co phooj ywg tau mus ntes tau ib tug npua nram Nyab Laj coj los tua. Thaum tua tag lawv muab ntxeev tag ces pom tshwm cov pob liaj vog ua rau txoj kev noj. Yog li peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb sawv daws los mus txoj qab taug lw saib, kuv yuav coj peb los mus saib txog qhov uas lawv ntes tus npua no coj los mus tua es ua rau txoj kev noj lawm thiab yog li cas tiag. Sawv daws soj qab taug lw tau. Tus npua no ib yam li cov npua uas lawv hais hais ntawd lauj. Tus npua no tua los nws yeej zoo no na. Tus npua no na, zoo li no. Tus npua no zoo li no tej zaum noj tsis tau na. Hais rau sawv daws na, tsuas yog pom sawv daws ua xov xwm xwb na. Zaum no muaj ib tug phauj no nws tau tag sim neej na, ces lawv thiaj li yuav tus npua no coj los tua na. Yuav tua tau coj los txog no ces nws zoo li no tag na. Tua tau nws yeej zoo li no na. Zoo li no ces noj tsis tau. Tus npua no mas noj tsis tau na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no muaj ib tug phauj nws tau tag sim neej na, tau tag sim neej thiaj li tau yuav tus npua no coj los tua na. Peb pom ntoo no lawm yuav tsis kav noj, tab sis ib lub ntees nws loj tag npaum no, peb yuav ua li cas? Vim rau qhov hais tias phooj ywg los kuj coob, kwv tij neej tsa tuaj koom lub ntees no kuj coob, peb yuav muab dab tsi coj los mus ua zaub rau ib tsoom phooj ywg tau noj, ib tsoom kwv tij neej tsa tau noj. Yog li ntawd peb yuav laj ceeb laj mus nrhiav tau tau noj, vim rau qhov yav tag los peb Hmoob tej qub kev li kev cai luag muaj nyuj los mus tua, tab sis nyob rau peb tiam no peb tsis muaj nyuj los mus tua, tsis muaj qaib los mus tua, tsis muaj qaib muaj os muaj txhua yam los mus tua xyaw. Yog li ntawd peb yuav noj cov nqaij npua no los mus ua zaub lawm xwb. Tab sis yog hais tias thaum pom tau hais tias tej nqaij npua muaj mob tawm pog liab pog li no yuav ua rau peb tsis kav noj lawm, yog li ntawd peb yuav ceeb laj los mus nrhiav tau zaub rau ib lub ntees zoo li no los mus noj. Ib tsoom phooj ywg, nej xav li cas rau lub sij hawm no thiab? Lawv hu tau tus kws ntsuam xyuas tej npua mob no na, tus yawm no na. Tus nqa ib lub hnab no na, tus no nws tuaj ntsuam xyuas txog tus npua kws tua ntawd na. Tuaj saib tus npua ntawd yog mob li cas. Tuaj mus xyuas na. Nyob no tus yeeb xeeb ntsuam xyuas tej kev noj qab hauv kuv no nws tuaj xyuas na. Tus no yog tus paub hais tias mob li cas li cas na. Xws li cov tab tom ntawm nej tau pom ntawm no, raws li nej los mus saib cov nqaij muas no, yog ib cov uas tawm pob liab vog li no, peb yuav tsis kam noj na. Vim rau qhov hais tias nws tawm tej teev liab li no ces ua rau peb yuav ntxhais thiab. Zoo li nws muaj mob thiaj li mam tshuav tej pob no na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb yuav tau ceev faj, peb yuav tau mov noj no los peb ho nrhiav li yam noj, txawm peb yuav noj zaub xwb los yam ntawd ua rau peb txoj sia nyob ntev thiab peb tsis raug mob raug nkeeg, ua rau peb thiaj tsis laj kho rau peb tus kheej. Li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj thiab. Alo chị ạ, bệnh dịch tả rồi chị ạ, nên là chắc giờ em chở sang đuổi con đi. Tsis yuav hav pauj xwb. Tus no tsis tau, tshwm lub tshwm tus nqaij ntshis no, tshwm lub tus no tas. Không, để em bảo bên thú y xã xuống kiểm tra rồi, đúng rồi, chứ không mà chỉ không cho em gửi á thì chắc em gửi lên chính quyền nó làm việc rồi. Chứ thú y xã thì thú y xã chứ là ai, còn chỉ không làm á thì em gửi cái Ông xuống rồi, ông xuống ông đang đây này. Xem thế nào đổi con khác cho người ta, bệnh dịch tả đấy, nó lây, người dân phản ánh ấy, người ta chụp hình đủ thứ nên ảnh hưởng lắm. Nó lắm chấm nó đỏ hết người đó này, dịch tả này, là bệnh dịch tả có gì đâu. Không, không phải muối đâu, không phải muối đâu. Đây cái chuyên môn của chú nó chính xác là bệnh muối đâu. Bảo người ta trả khác cho người ta, à, cho khác người ta khỏi mang tiếng. Tắt, tắt, nói. Txhob mus yuav nkuaj ko nyob rov qab zoo no, rov qab pauj ob tug tej laj hais. Xyuam xim na kwv tij na, yog hais tias tej thaum zoo li no ces nyob ze ze yus li, pom hlo tam sim no na. Yog hais tias yuav muaj mob muaj nkeeg ces yus tsis paj na, tej yam no tsis zoo na. Yog li ntawd kuv ua ib tsoom ntau uas yog tias nej leej twg tau pom hais rov qab mus pauj na tus npua no. Hais rov qab mus pauj.